Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 24 tarík, 6 mac, 2025, mongolbaror hóboror mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Iyá añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolor. Bangladecór sorkaror aros OIC re Rohingyar mamalaré faisala goríyoré zaibar. Arkan state or mazé terrorist Mog bagi AA r kobza zaga zeçé zeçé asé, eçé terrorist Mog bagi AA hospital kúli de, einot mazé dabai goríte tiañ foicá bicí lodde, yíanollá pablik ókkol dabai ocúd goitté beca beci duk tokolifot mazé asé. Junta militaryr hawai jahazor hamla Mandalay dainot ekkán hospitalot mazé. Donald Trump ore hosúri Amerikar kanun banaiya ókkolor. Hóboror kulasa. Bangladecór toitta sorkaror Foreign Affairs Minister Mohammad Touhid Hossainor torfóttun OIC r mitinot mazé házir óiye de íbat mazé Bangladecót mazé asé de over 1 millionor uore Rohingya refugee ókkolor mamala zennán asé ennanore International Court for Justice, ICJ mazé ei ítarar bisar zennán asé ennanore rattat mazé solaire zaibollá ar junta military sorkare ze tará niki Rohingya ókkolore zulum goríyore giyé ítara sasti faiyore zafán OIC r torfóttun e ICJ mazé case ore solaire nizaite zedún tiañ hóssa ó ínin diyore zaibollá aros goijjé ar Bangladecót asé de Rohingya mozlum ókkol ítara bajet homonor zoriya. Héndilla WFP r torfóttun zeddúr hána ókkol diya fore, eddúr hána dite beca beci muckil ói zargói de yíanollá héndilla Rohingyare yó OIC r torfóttun ar OIC r mazé asé de zedún musolman dec ókkol asé, enin beggúlor miliyore modot goríyore zaibollá aros goríyore giyé. Héndilla ar Rohingya ókkol e tarar arat mazé, héndilla tarar decót mazé, héndilla zar zar hók loiyore, héndilla wafes zaigói faribálla, héndilla junta military sorkarore pressure diyore zaibollá, héndilla ar OIC r mazé musolman dec ókkol zedún asé, enin beggúlor miliyore, hás goríyore Rohingyar mamalar uore diyan diyore zaibollá aros goijjé. Terrorist Mog bagi AA loiyore junta military sorkar loiyore lorai gorer buli hoiyore bana goríyore héndilla junta military sorkare terrorist Mog bagi AA re zaga ókkol eri di di giyé de, ere bútore terrorist Mog bagi AA Arkan state or 17wán town or bútottun 14wán town tará kobza goríyore loi faijjé de. E town inor bútore terrorist Mog bagi AA ye gura gura hospital ókkol kúille de. E inot mazé terrorist Mog bagi AA r torfóttun héndilla zeddúr bála ókkol daktor lage, e bála daktor nai de. E hospital inot mazé héndilla zeddúr daktorir hamor mazé jinis fottor ókkol lage, jinis fottor nai de. E hospital gura gura inot mazé héndilla pablik ókkol gazor óiye, héndilla hámil maiyafuain ókkol e hospital inot mazé zadde óile terrorist Mog bagi AA ye pablik ókkolottún héndilla beca beci tiañre dabi gore de. E yíanollá buliyore héndilla pablik ókkolottún ehón Arkan state or halot beca beci hóraf de yíanollá manúic ókkolottún héndilla honó ham nai, héndilla honó sóriyo nai, héndilla amodoni nai de. E ottót mazé terrorist Mog bagi AA r gura gura hospital inot mazé dabai goitté zaile héndilla beca beci tiañ foicá ókkol mage de yíanollá pablik ókkol dabai ocúd goitté ehón beca beci duk tokolifot asé buli hoiyore Busidongot tákoiya ekzonor torfóttun hoiyore aiccé. Junta militaryr sorkare Mandalay dainor Nityananda Hospital hoódde e hospital yíanot mazé ze hospital gán niki Yangkasin Tong fara loiyore beca beci dháke ar hospital yíanot mazé Madayana ar Singu Township, e town ediniyanor manúic ókkol aiyóre dabai ocúd goré de héndilla ekkán hospital. E hospital yíanot mazé junta militaryr sorkare hawai jahazor hamla gorónor zoriya uggúa hámil ola maiyafua zar boc niki 30 bosór íba mori giyói. Héndilla aró 10 zon hospital yíanot mazé dabai ocúd goré de héndilla manúic beca beci zohóm háiye buli hoiyóre e hospitalor daktor uggúar torfóttun BBC t mazé hoiyóre aiccé. Héndilla junta military sorkare hospital ókkolot mazé ar school ókkolot mazé héndilla sai saiyóre hawai jahazor hamla goríyore zadde ennan muntu zaiyóre pablik ókkol dabai ocúd goríte beca beci duk tokolif fabo buli hoiyóre pablik ókkolor torfóttun hoiyóre aiccé, héndilla janta militeri sorkare May lóti hawai jahásor hámela gorónor zoriya 200or uore manúic mori giyói. Éçe bútore 40 zonor uore gura fuain, 400or uore becá-becí zohóm háiye dé héndilla yó asé. Héndilla 17wanor uore eskul dóngco gorí félaiye dé yó asé. Héndilla sówan hospital, 12wan girija, 341 gór héndilla hawai jahásor hámela goríyore dóngco gorí félaiye dé yó asé buli hoiyóre e Mandalay dhañot PDF or ofisar ezzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Hóboror kúlasa. Bangladecór toitta sorkaror Foreign Affairs Minister Mohammad Touhid Hossainor torfóttun OIC r mitinot máde házir óiye dé íbat máde Bangladecót máde asé dé over 1 millionor uore Rohingya refugee ókkolor mamala zennán asé ennánore International Court of Justice, ICJ máde e ítarar bisar zennán asé ennánore lattát máde solaire zaibólla ar janta militeri sorkare ze tará niki Rohingya ókkolor zulum goríyore giyé ítar cásti faiyore zafán OIC r torfóttun e ICJ máde kesore solaire nizaite zedún thiañ hossá ó ínin diyore zaibólla aros goijjé. Ar Bangladecót asé dé Rohingya mozlum ókkol ítara bajet homonor zoriya héndilla WFP r torfóttun zeddúr hána ókkol diya fore eddúr hána dite becá-becí muckil ói zargói dé yían ólla héndilla Rohingyare yó OIC r torfóttun ar OIC r máde asé dé zedún musolman dec ókkol asé ínin beggúlor miliyore modot goríyore zaibólla aros goríyore giyé. Héndilla ar Rohingya ókkol e tarar farat máde héndilla tarar decót máde héndilla zar zar hók loiyore héndilla wafes zaigói faribólla héndilla janta militeri sorkarore pressure diyore zaibólla héndilla ar OIC r máde musolman dec ókkol zedún asé ínin beggúlor miliyore hás goríyore Rohingyar mamalar uore diyan diyore zaibólla aros goijjé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúlunore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.